Ga sale mogare wa COVID-19 o tlhasela lefatshe ngwaga o hulereng botshelo bo fetogile mme dithuto di dirwa ka mafaratlhatlha a internet. University ya Foreisetata e batla go simolola go busetsa maemo setlwaeding ka tsela e tla netefatsang gore batho botlhe ba sireletsegile kgatlhanong le mogare wa COVID-19. This means that all staff and students must be vaccinated. They must be able to provide vaccination certificates as from the 1st of February to enter all of our 3 campuses. Now, the university recognizes certain accepted and legally acceptable defenses for refusing to be vaccinated. Baithutwana le mekgatlo ya bone ga ba dumelane le molao o university e batlang go tsenya mo tirisong. Re go baithuti gore baithuti ba gopola gore ga senke re fitlhe mo e leng gore shantse re gapeletswe gore re ka tšea vaccine eo shantse re bee ditsela tša go tlhotlheletša tše e leng gore di tlhotlheletša baithuti gore ba vaccinate and jale rena jale ka SRC re encourage my students gore a ye go tšea vaccine. Gape le nna re ke le jale vaccine a ke tsebe gore washington ke tšea ka go bare ke nkile ka go bane ba mpotsa re in sevela from covid mara ke tsebe gore ke eng e beng ka ra vaccine washington ke tšea ka pela so ko zape di vaccine tše ba di dile within a year ba di dile ka ngwaga fela so a re tsebe gore di neng ya re protector or re protect now go reng re tshwantse re vaccinate le gone nna ga se ke ikemise a teng ga se ke eme sentle a ke tlhaloganye go reng re tshwantse sekolo se re tsenya mo vaccination e ntsenyana go reng re tshwantse re pateleng. SRC e ikaeletse go tsena mo letsholong mo mafelong a beke eno go rotloetsa baithutwana go enta le go ba ruta ka molao o montšhwa. Ke Palesa Moeti, SABC News, Bloemfontein.